Amis youtubeurs, amis bricoleurs. Bon, ça faisait quelques mois que j'avais pas fait de vidéo, j'ai pris des vacances et là on a repris tout ça. Bon, là je vais vous montrer une vidéo assez sympa, c'est une ponceuse à bande que j'ai fait. J'avais un moteur qui traînait et je me suis lancé. Allez, on regarde ça, action. J'ai démonté le moteur parce que le roulement de derrière il est bon, celui de devant il est naze. Alors je l'ai enlevé. J'en ai commandé un, j'ai reçu aujourd'hui. On va monter ça. Voilà, roulement neuf. Allez, je monte ça. C'est exactement le même. Là, j'ai percé 4 trous et j'ai mis 4 vis. Derrière, j'ai siliconé pour pas que ça touche le bobinage, ça passe. Allez, on va mettre le couvercle. Bon, maintenant, on va faire un essai. Bon, ce que je veux faire, c'est très périlleux. Alors, attention. Voilà. Je vais foutre directement les fiches dedans. Mais faites attention, quoi. Voilà. Il n'y a plus de bruit de roulement. Bon, ce moteur, je l'ai pris pour en faire une ponceuse à bande. Alors, je vais vous monter le reste. Alors, j'ai préparé ça.
J'ai un roulement qui fait 4 cm ici au bout, ça suffit. Là, ça va être l'entraînement. J'en ai mis un en haut, j'en ai fait deux quoi. Un roulement à vide de 4 cm, exactement pareil. Celui-là va aller derrière avec le tendeur. Là, je vais percer ici et là. Je vais percer, tarauder à 8 et à 6. Voilà, percer et tarauder. J'ai plus besoin de vous montrer maintenant. Avec une scie cloche, vous percez un truc et